Þegar ég fékk í hendurnar þetta verk fyrst, það var hérna í janúar á síðust ári, sem er heillangur tími liðinn, en þó ég hafi séð þetta verk og lesið það einhvern tímann, þá var það sem að vakti furðu mína hvað þetta talaði beint til mín, og ég einhvern veginn áttaði mig á því að mér fannst ég aldrei hafa lesið þetta verk áður. Ég sá svo ótrúlega mikla samlíkingu með því sem við erum að lifa núna í dag, örlög þessa sölumanns og hans fjölskyldu. Þetta er sem sagt hérna maður, sölumaður sem að getur ekki selt lengur, og þá er náttúrulega hérna illa fyrir mönnum komið, en hann sem sagt er kominn í algjört þrot. Og hvers vegna? Vegna þess að hann er orðinn úreltur. Hann er orðinn of gamall og hann getur ekki skaffað lengur. Þannig að það er sem sagt allt sem snýst gegn honum, og þá rís upp þessi mikilvæga spurning í hérna hans vitund. Hvað á ég að gera? Hvað get ég gert til þess að tryggja afkomu fjölskyldu minnar, og þannig að hún geti notið þess sem að ég gat ekki skaffað? Síðan þegar við förum að æfa þetta verk núna í haust, það hafði ýmislegt gerst, til dæmis eins og þú veist að við upplifum það að það eru heilu hóparnir, heilu fyrirtækin sem að lenda í þroti, og menn er að upplifa nákvæmlega það sama og sölumaðurinn er að upplifa. Þetta fullvissaði mig reyndar enn fremur það hversu mikilvægt þetta verk er í dag, og mikilvægt kannski heldur en nokkuð tíma verið áður. Ég heiti Kristín Jóhannesdóttir og ég er leikstjóri að verkinu Sölumaður deyr eftir Arthur Miller, sem verður frumsýnt hér í Borgarleikhúsinu 20. febrúar.